Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa videona na·simang niangenga. Ma·sina ra·bo channel-ko. Da·alni tarik April 7, 2022, Bristibar sal sakantinan. Attamna an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ian Chief Minister Himanta Biswa Sarmani parakatani gitade, da·ode mamingkon nipiltaiani dongjawaha. Maina iano Chief Minister sakgni asongenmana, golpoenmana soi ka·aha. Uni ja·mano Union Home Minister-chi re·angenmana aro soi ka·taiaha. Indide iako maikai change ka·gen? Aro da·o aganchakanide, anga an·tangonide aganchakjok, aganchakaha aro aganchakman·jok. Aro baita agankuna. Indiba Meghalaya side-nide chinga ma·sija. Meghalayani Chief Minister, Meghalayani a·ani bidingo uamangni citizen-na ba Meghalayani manderangna maiko agangen, uade Meghalayani Chief Minister-osa pangchakaiaha. Indiba jeko sign ka·engaha, jeko pillar-rangko, post-rangko songaha, formalize ka·aha, gimikan matchotaha. Da·ode iako change ka·na dingtangatna man·jawaha inenmana Himanta Biswa Sarma parakataha. Aro iani gisepon, da·o public-ni dukara bachi angjok inenmana NGO-rang parakatenga. Beben Chief Minister ong·enmana pagipa gita ong·a, indiba uamang raja ong·ja. Je a·ako nika, ua a·ako pale galna, je a·ako nika, ua a·ako sual ramramna. Iano state ge·gnichi nina gita nanggen, aro uamangni manderang baksa golpona gita nanggen. Iano Assamni manderang baksaba name golpogija skatang dakenmana, da·o Meghalayachi on·ode, uchi Meghalayani a·akoba skatang regional party-rang, regional committee-rang re·angenmana golpoenmana maming dakenmana name golpogija alamala nimikmakemana ia map-ko tarienmana on·ata ong·ode, iade acceptable ong·ja aro iako nitaipilna gita nanga. Jedakode ua area-ni manderang duk mikchi ga·akenmana protest ka·ona sokjawa. Maina protest ka·ako an·ching nikna gita man·enga, da·o aditan jegalaniko dakenga, chrik a·bokenga aro namnikgijanirangko mesokangskaengani a·selo pagipa ong·on raja ba ruler dake dakjachina inenmana da·o NGO-rangba name daken jegalan baksa mol·molenmana parakatskaengaha. Na·simang maiko chanchia iani bidingora? Jeko dakenga uara ong·ama ma ong·jama, iako comment-o parakatpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. I think now that agreement has sealed and signed. There is a demand from Assam opposition also to revisit. But I have answered in the assembly that after all, these are lands belongs to India. As a brothers, as a sisters, we have signed an agreement. We have come to a closure so far as that six site is concerned. So we should not reopen the issue. You cannot have happy out of every agreement. Only things that country should be happy. Always there will be individual who will be unhappy, but nation should be happy. That should be our motto. I don't want to comment anything on the opposition in Meghalaya side, because this is a duty of the Chief Minister of Meghalaya to handle any congratulation or any criticism. But so far as Assam is concerned, we have replied all the criticism in assembly, and by and large, Assam civil society is backing the government completely. Minggipin kobor ian All Garo Hills Anganwadi Workers and Helpers Association-ni parakatani gitade batanggipa salo uamang Chief Minister-na memorandum-ko submit ka·aha, jedakode uamangni nanggni aro demand-rangko ma·sigen. Da·o koborko an·ching niangode, da·o association-ni parakatani gitade uamangni dingtang dingtang demand-rang donga. Jekai uamangni enhancement honorarium-koba at least komibioba 10,000 kori on·na gita nanga. Uamangni TA DA-koba on·rongna gita nanga. Aro fire route form-ko 45 paisa-oni iano gongsa ong·atna gita nanga. Aro iana agreba uamangni dingtang dingtang kamrang donga. Uni kosako uamangna bojako on·ronga ine uamang parakata. Jekai dingtang dingtang kamrang, ian TB program-rango, ian polio kananirango, aro health program-rangoba uamangko donatronga inemung aganaha. Indiba duty-de apsan, ASHA workers-rang baksa, indiba Anganwadi workers-na tangka komia. Da·o ASHA workers-rangna per duty 100-ko on·a, indiba Anganwadi worker-rangnade 75-kosa on·a. Aro ian dingtangmancha discrimination ka·a gita ong·a inemung uamang parakataha. Da·ona kingking ia COVID-19 ong·mitingo duty-o ba lockdown ong·mitingo duty ka·gipani tangkako da·ona kingking man·kuja. Aro iani bidingo uamang an·tangni suk ong·gijanirangko mesokatenga. Kamde hem hem matchotake ka·na nanga, indiba tangka on·ani somoide sorkari iako nina jamangronga. Da·o ia sani dos, sani dos ong·ja. Da·o sorkari ma·sigen aro CM ma·sigen ineming parakata. Da·o uamang ia memorandum-o parakatenga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Delhi-niko man·enga. Delhi-o me·chik sakgittam skulchina re·angmiting somoio ki·sakchini gari ta·rakprete salbaenmana uamangko accident ong·ataha. Ja·mano saksa unoni til·angenmana cylinder ra·anggipa truck ka·mao sokenmana sia. De koborko an·ching niangode, ia me·chik sakgittamara batanggipa salo, Budbar salo, pringni somoio, iano 8 bajimango skulchina apsan ripengska re·angpaengachim. Indiba ki·sangchini gari ta·rakprete salbaenmana uamangko accident ong·dilaha. Sakgnide a·samchi tang·angaha, indiba saksade iachi jakrachi donggipade ian gari ka·machia. Ian gari, ian rama jangchio tang·angaha ja·manode joljolan truck gari sepango tang·ani a·selo ua truck gari aditan gas cylinder full ong·gipa bang·gipa uko re·dapaha. Nigen ua unon binekna gita nangskaha. Uni ja·manode adita manderan uno sokbaon ma·gipa pagipana call ka·aha aro bi·sarangko joljolan hospital-ona rimaha. Sianggipade Manisha Kumari ong·a, uni ma·gipa pagipa re·baenmana ramao asonge grapani a·selo aditan road-rang ba ramarang jam ong·na gita nangaha. Aditan ru·ute ua rama jam ong·skaha aro police-rangba uno re·baenmana uni ma·gipa pagipako joljolan unoni on·titi side ka·enmana uamangna aganskaha aro uni manggisiko postmortem ka·naba on·ataha. Da·o police-rang iani gisepon ta·raken investigation ka·enga aro ia garikode rimna gita man·aha, indiba manderang gita una katenga. Da·o ia nokgipa sawachim aro sawa gari salachim uarangko da·o police-rang ta·raken sandigen ine parakataemana uamang team-kode tariman·aha. Nage simsakgija gari salani a·selo nagen ong·rongenga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako West Bengal Madhyamika-niko man·enga. Jeon class 10-ni student saksa Pushpa Raj Main Likhunga Nahi Sala ine lekkao seskaha. De koborko an·ching niangode ia class 10-ni student da·o ia film-ko ba Pushpa Raj movie-ko nienmana exam-o poraigija re·angaha. Indiba attitude-de indakgipa Pushpa Raj Main Likhunga Nahi Sala ine seskaha. Na·simangna ia photo-ko mesokenga. Aro ian class 10 student-ni segimin ong·a, jeko nikenmana da·o teacher-rang aiao inmanaha. Da·o poraigija dongenmana skatang siani a·selo haida ia student-ko school-oni rikalnaba donga. Indiba iani gisepon teacher-rang iani bidingo mamungkon agankuja, indiba da·o ia social media-o viral ong·enga. Andaken film-rangko gisik ka·tong gimikchi niangode mamungkon uiani gri aro ma·gipa pagipa iano uiani ba skie dapani on·jaode iano daken ong·a aro film-kon dal·e ra·bata. Da·o ia student-na maidakgipa neng·nikanirang sokbagen uko agana gita man·ja, indiba saksa teacher ong·enbana nang·ni student andake sia ong·ode na·simang mai action-ko ra·genchim? Uamangni parents-ko okamatgenchim, school-oniko rikalatgenchim, ma maidakgipa advice-ko on·genchim, na·simang comment-o parakpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Assamniko man·enga. Da·o Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarmani parakatani gitade re·baenggipa June, July-o ia gnigipa ba phase 2-ko golpoanggen ia border area-ni bidingo. Da·o area ge·dokrangko matchot man·jok aro da·o area ge·dokchi dongengachim uni bidingoba golpoanggen aro ta·raken ia so·so jengjeng ong·aniko area-oniko namatna gita nikgen. Indiba da·o ia area-ni bidingo golpoangengon baritana kingking an·chingni Meghalayani a·arang Assamchi re·anggen aro baritana kingking Assamni a·arang Meghalayachina re·bataigen, uko agana gita man·sojaenga. Da·o gitan jekai so·so jengjeng ong·engachim, border area-ni manderang jegalaniko dakengachim, uadaken jegalaniko dakgenma? Indiba CM-ni aganade iasa, na·song India-on ong·enga, India-on a·on dongenga, kali state-san dingtangaia, aro iano India gimikni manderang kusi ong·gen, na·song duk ong·oba, mane border area-rang namanggen, ja·mano na·song kusi ong·aigen ineming iano parakata. Da·o na·simang maiko chanchia comment-o parakpachina. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor iako Assam, Kamarpara, Taliagaoniko man·enga, ian Chirang district-ni ning·ao ga·aka. Da·o iano dakaitrang walni somoio mandeni nokko cha·una ba dakait ka·na gita nangaha, silai guli ra·pilenbana. Uni ja·manode police-rangba iani bidingo koborrangko man·aha aro ta·raken ia biapona sokbaha uamangko jokatna gita. Nigen ia gogrikanio saksa bobil dol sina gita nangaha dakait ka·giparang aro sakbongarang unoni katna gita man·aha. Da·o police-rang aditan joton ka·enga ia manderangko rimna ba man·na gita. Jedakode Assamo dakait saksaba dongjawa aro iano bobil dolrang saksaba dongjawa ineming parakata. An·chingni kobor ian matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang maiko chanchia koborrangni bidingo comment-o parakpachina. A·chik a·song tangbangchina.